long Blackwater. Em nau Wainimon no gat Blackwater. Na mi tok tenkyu, welkam long Blackwater. Na mi tok tenkyu long ol Zebra kam wantaim president, wantaim Pasta Niton, wantaim ol grup long em kam long ples bilong mi, ol man na sapos long mi kam, na mi tok tenkyu. Selamat datang kepada Bapak Presiden ya, dengan Ketua Departemen Misi dari Klasis datang, dengan adik wartawan, dan selamat datang. Terima kasih. Inilah Blackwater, na dispela Blackwater. Papa God, mipela amamas na tok tenkyu long yu. Long wanem, tude bung bilong mipela, Papa God, yu bin planim pinis. Terima kasih untuk Pak Presiden NGB dan juga hamba Tuhan Pak Bapak Ben yang telah kami kerja sama dalam pekerjaan Tuhan yang besar. Tenkyu. Ol save long dispela, ol manmeri bilong yumi long hia, na manesim long save long pipel bilong yumi. Welkam long dispela taim bilong yupela, na mipela kerja sama untuk hal yang buruk, tapi kami kerja sama untuk hal yang baik untuk kerajaan Allah. Yes, Pastor John. Yupela no tingim yu stap wantaim long mipela tasol. God em i soim dispela man em i gat tingting wankain. So yupela wok wantaim dispela man, olsem na yu kam sindaun wantaim yumi, olsem na mipela tok tenkyu. Terima kasih untuk Ibu Yakuli, anak-anak, dan juga semua jemaat yang ada di sini. Kalian ada baru kami. Yes. Na papa, sapos Papa John em i no tok olsem, mipela no inap long stap wantaim long hia nau, but papa em i kisim promis na kolim God olsem na God em i singautim mipela kam long hia olsem na mipela tok tenkyu long pikinini na tumbuna na Papa John na misis bilong Papa Isak na pikinini long em. Amen. Ya, terima kasih. Tiga barang berharga yang hilang. Atau ya, tiga benda atau tiga, satu makhluk, dua makhluk dan satu benda yang hilang. Insait long Luk chapter 13. Jadi yang pertama itu, saya kasih simpulkan saja. Yang pertama adalah domba yang hilang itu, mengenai binatang yang hilang. The first time, first line em i tok, ol Papa God em i krietim olgeta samting. Tasol wanpela samting em i hait, o em lus. Em olsem animal, wanpela animal em i lus. Domba itu apa? Lamb, em sheep. Lamb, wanpela lamb em i lus. Sipsip. Lamb em English. Sipsip. Yumi tok Pisin sipsip. Sipsip. Domba itu dia binatang, tetapi kalau domba ini nanti cerita situ ada domba yang hilang, itu orang punya domba 100, tetapi satu yang hilang. Insait long Luk long hia em i tok, em i gat planti sipsip, tasol 100, tasol wanpela tasol em i lus. Na 99 em i stap. Dan domba ini kalau hilang di sini, dia tidak bisa hilangnya sampai Moresby, tidak bisa. Dispela sipsip ya, em lus long Blackwater, em i no inap long go i go i go long Mosby. Ini domba yang hilang di apa, di Blackwater ini ketemu di Moresby, itu tidak biasa cerita begitu. I no gat stori olsem dispela sipsip em i lus. Last time em i lus long Blackwater, mi kisim em long Mosby. No gat stori long em. Kalau itu berarti ini domba yang ajaib. Oke, em no stori long dispela kain. Itu domba ini dia kalau hilang di sini, yang bisa ketemu hanya di sekitar ini saja. Paling di sini tidak bisa di Vanimo juga tidak bisa, hanya dia hilang dekat-dekat ini saja, dekat, keliling, di mana dia hilang di sekitar itu saja. Dia tidak biasa hilang jauh. Dispela sipsip, em sipsip bilong Blakwara, so em no inap long hait long go na longwe, wankain olsem long Vanimo no narapela hap. Em hait long klostu tasol. Ya. Yang hilang di lingkungan kita. Lingkungan kita saja. Dispela sipsip em i tok long example. Ol brata na susa bilong yumi, em i hait insait long tok bilong God, em stap long klostu long mipela. Orang yang belum menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat itu adalah mereka yang hilang. Em dispela ol manmeri, pikinini na susa bilong mipela, mipela stap wantaim long wanpela haus. Tasol husat em i no kisim Jisas, em i gat hait yet. Ya. Domba ini tidak bisa pulang sendiri. Ini binatang namanya domba ini binatang yang paling bodoh. Dispela sipsip, em no inap long kam em yet long haus bilong em, bikos em no save. Em luk olsem, em, hau, sapos em i stupid long kam long dispela haus bilong em, hau em kam? Mas husat em i save long rut na haus bilong em, em mas tok save. Em olsem. Yes. Kalau kami di kampung sana piara babi, itu bisa lepas. Dia pergi bermil-mil, berkilo-kilo, dia bisa kembali. Itu babi pintar. Wankain olsem, you know, different wantaim long hia. Mipela long ples tu i gat, tasol i no sipsip, but pig. Pig, so moning yet em go, em go long bus na em wanem kain em laik go, em kam bek gen, bikos em save long rut long dispela em go. Itu beda dengan babi kota. Babi kota dalam kurungan, tapi babi kampung itu pintar. Em different wantaim pig ya, pig long taun em stap yet long haus tasol na banis na stap. Na pig long ples, em no banis na stap long haus, em go long bus long em. Tapi domba itu binatang ini kalau dia punya tanduk itu masuk di dalam rumput, dia tidak punya akal untuk masuk begini, jadi keluar, itu dia tidak punya akal itu. Em wankain olsem, dispela sipsip ya, em go na go long bus na wanpela rop ya, rop em tainim lek bilong em, dispela kain, em no save long hau em i ken rausim na kam bek gen. Jadi, yang berperan situ untuk mencari domba itu adalah pemiliknya. So, dispela em important long papa bilong sipsip. Taim bilong em, em no kam yet, mas papa bilong em, em go na painim sipsip bilong em stap we na wai na em no kam yet. Jadi, ini Bapak Yusak ini, dia adalah pencari domba yang hilang. Dan domba itu gambaran saja. Sebenarnya itu adalah jiwa-jiwa ini adalah dicari oleh Tuhan Yesus Gembala, dia cari kita. Tetapi di dunia ini yang nyata itu penginjil seperti Yusak atau kami sebagai pendeta, kami ini yang harus cari jemaat. Itu maksudnya begitu. Em Jisas, em i kam na painim long mipela. Na mipela bipo yet, mipela kisim Jisas em yet na Pasta Ekip em i stap, Papa Ben i stap, Pasta Usman i stap, na ol pasta, Pasta Nito na ol pasta stap, Misi na olgeta stap, Pasta Yusak tu stap. Em bikos Jisas em i kam na painim. Nau wok bilong mipela na Pasta John i stap. Na mipela nau, wok bilong mipela, mipela mas painim sipsip bilong mipela, wanem hap em hait na stap. Em mipela mas painim na helpim. Em example tasol, sipsip em stap na. Nau, mipela olgeta, ol pikinini na ol brata na susa kam mipela hia, bikos Pasta Yusak, God em i salim em kam na autim em, lukautim em, na singautim nem bilong em, na mipela ken kam, na mipela ken sindaun wantaim long dispela, olsem na mipela ken stap dispela. Ketemu di jalan raya, tapi hilangnya di sini berarti pasti dapat dekat sini. Dispela dirham em samting, em coins bilong mani, em. Mani em lus long hia, em no inap long go muv long narapela haus. Em hait long hia stap yet, so mipela mas painim em long ples long. Alkitab mencatat bahwa dirhamnya hilang, mama itu dia buka itu alas di bawah, dia bongkar semua laci-laci semua. Dia tidak ada hilang di sini, dia tidak cari di luar. Dia cari di situ dan pakai lampu cari, kemudian dia dapat. Dan dia senang sekali karena yang hilang itu dia dapat. Mipela Itu artinya ada jiwa yang hilang di dalam anggota keluarga kita, ini perlu diinjili, dicari. Dis example, wanpela mama em painim coins bilong em, em i example. Dis example minim olsem, ol family, pikinini bilong mipela, mipela stap wantaim wanpela haus, tasol sampela ol i no save na ol i no kisim Jisas insait long laip bilong ol. Na dispela em wankain olsem coins em hait. Yang terakhir tu anak yang hilang. Satu tinggal di rumah, satu pergi. Itu sudah cerita, penginjil mungkin sudah cerita. Last point, pikinini los long haus. Yang itu pergi. Tapi dia menyesal kembali. Waktu kembali, bapaknya senang sekali terima dia. Luar biasa, kasih kena apa, kalung seperti itu, kasih kena cincin, pakai sepatu yang baik. Baik, itu orang yang pergi jauh, jatuh dalam dosa, kembali, Tuhan terima. Itu anugerah Tuhan. Em go olgeta, but em wari na kam bek gen. Wari na kam bek gen na papa bilong em, em no tok olsem, "Yu no inap long kam," nogat. Em kisim em bek na em givim amamas na olgeta samting bilong em, em givim. Sukacita, kakak yang tinggal di rumah datang dan dia bilang, dia tidak masuk di rumah, dia tinggal di sana. Dia tanya, "Di rumah ada apa? Ada masalah apa? Sampai rumah rame, ini ada masalah apa?" Dia cek sama orang lain. Yang tinggal di rumah ini, dia cek sama orang lain begitu. Taim dispela pikinini, pas pikinini em kam, papa bilong em, em amamas na ol i wokim celebration bilong em, na ol i play musik, na dispela ol i stap long haus, na narapela brata em go long bus na kam bek gen, em harim olsem, ya, long haus i gat sampela musik, na ol i gat singsing na stap, na em dispela pikinini em askim, "Ai, long haus em wanem samting ol i mekim?" Em no, narapela taim ol i no mekim olsem, but nau em difren, na em askim, "Em long wanem?" Na em no kam long haus bilong em, but em sindaun long narapela haus, na em sekim sekim long dispela. Itu orang yang bertobat, sudah pergi jauh orang berdosa, dia mabuk kah, isap rokok kah, atau kawin dua kah, melakukan pembunuhan, tapi kalau dia sadar dan dia bertobat kembali, Tuhan Allah itu Maha Kasih, Dia akan terima kita. Waktu orang bertobat, itu Tuhan terima kita. Seperti seorang bapak punya hati. Jisas em i save long wok bilong mipela, na tingting bilong mipela. Taim mipela wok nogut, olsem dring, drunk, o mipela wanem samting mipela stilim, o dispela kain mipela stap long sin, em save, but taim mipela tingim na tok save long God olsem, "Papa God, mi mekim rong, nau mi kam bek long yu." Taim mipela tok olsem, em i no olsem tok, "Yu mekim ol rong na yu no inap long kam." Em no inap long tok. Yu yet na tok so, yu mas kam. Kalau mau berharga, harus terima Yesus. Itu saja. Nau em pasta em las tok olsem, dispela em important tok long mipela olgeta, ol pasta na pikinini na mipela olgeta, mipela spesel insait long Jisas. So mipela i gat rait long insait long heven. So mipela, bipo mipela sik, mipela go dai, mipela mas i gat Jisas. Masuk itu belum resmi. Yes. Yu ken putim tingting bilong yumi long haus, long wanem mipela laikim wokim. Tasol mas mipela save long bilding, dispela em image em yet wokim. Na dispela em mipela bai wokim, so dispela em no go long heven, but dispela em tasol em yet go long heven. Black wara na bai mipela pray long yupela. Na yumi ken askim Papa God long bihain, hau bai yumi stap, em bai Bikpela yet bai soim mipela rot. So nau mipela amamas tasol luksave long yupela, tok tenkyu long Papa God, lukim congregation, na bai mipela go beten. Jadi ini dua pimpinan dengan orang dua departemen misi dan pendeta-pendeta yang datang ini ada pelayanan banyak sekali di Papua Nugini. Di sini juga ada, terus di sebelah juga, Indonesia juga, Gereja Injili Indonesia ada banyak pelayanan. Tetapi karena jadwal mereka punya waktu siapkan datang, jadi dari sekarang ini kita sudah selesai, apa, setelah ibadah ini, kita akan pergi kembali ke Vanimo. Setelah itu besok pasti akan kembali ke Jayapura, juga kedua bapak akan kembali juga ke Mosby untuk lanjutkan pelayanan yang lain. Ya. So long pinisim tok, em olsem, maybe tupela samting mi tok. Wanpela, gavman bilong dispela kantri i tok olsem, haus sik, skul, i no inap stap longwe, mas kam klostu long haus lain. So gavman ol every 20 kilomita, long wan wan ples mas i gat haus sik na skul. Em polisi bilong gavman nau. Jadi peraturan dalam negara ini, di mana ada gereja itu harus ada rumah sakit juga, terus ada pendidikan juga. Iya. Nah, jadi itu suatu kepentingan atau pentingnya untuk gereja ada di sini supaya itu juga bisa berkembang dari situ juga. Iya. So em long sait bilong bodi, long sik long bodi. Tasol long gutnius long go long heven, olgeta haus i mas i gat senis. Gutnius mas kam long haus bilong yu. Itu untuk, apa, menjaga atau untuk hidup sebentar kita di bumi itu, ya kita perlu itu. Tapi untuk kita, apa, untuk mau ke surga, kita harus gereja, di mana kita ada, di situ harus ada gereja. Karena berkat langsung datang dari Tuhan melalui gereja. So taim mipela i opim liklik fellowship bilong yumi, olsem join, na tupela na yumi stap, em mipela. Ya. So em bai mipela i lusim yupela long han bilong God Bikpela. Oke, na em bai lukautim yupela. Na bihain bilong dispela ples na fellowship bilong yumi bai i stap long han bilong God Bikpela yet. Tumora yumi no stap. Tumora i stap long han bilong Bikpela. Yumi stap yet o Jisas kam bek o dai kamap o, no gat man stap. Em stap long han bilong God Bikpela. Jadi kita punya rencana sudah bagus jalan begini, kita serahkan kepada Tuhan saja. Apa yang Tuhan izinkan dalam hidup kita, kita akan bekerja. Kita tidak tahu apa rencana Tuhan, mungkin Tuhan besok datang kah, atau Tuhan panggil kita, pekerjaan atau akan tetap jalan, tapi kita pastikan hidup kita untuk kita siap-siap untuk pulang ke rumah. So tok bilong God yumi harim, wanpela sipsip, papa bilong sipsip i painim. I stap long haus bilong papa. Ol i stap orait. Jadi ada 99 sudah ada di kandangnya. Baik-baik. So 99, oke, planti church stap pinis. Yauji stap, Katolik stap, wanem wanem church stap long hia. Yupela stap pinis. So planti stap long haus bilong papa pinis. Ya, jadi 99 itu ada banyak organisasi gereja sudah ada di sini. Ya. Seperti EOJ, terus Katolik, Lutheran, dan, ya, SCA. Kan semua sudah ada. So wok bilong mitupela long painim wan. Amen. Jadi dua pimpinan gereja ini dia hanya bekerja untuk satu saja. So nogut wanpela i lus. I no stap long haus bilong papa. Jangan sampai satu ini lagi hilang. Olsem, so taim pasto em i kam, na mi no tok olsem no, bikos mi save, God em i stap. Bipo mi olsem wanpela wok pasto, a? Long history bilong mi i go bipo yet i kam, i kam, i kam, i kam, i kam. Nau mi em i go daun nau. Na mi save olsem, pasto em i kam ya, em no kam nating, em i gat tok bilong God em i kisim kam. Na em i hitim bel bilong mi, tok, oke, mipela bai stap. Nau mipela stap ya. Visitim mipela long hia. Yumi olgeta in one family of God. Amen. Yu bilong we, mi bilong we, tasol God em i bringim mitla i kamap wan. So, today, yumi ken sanap na muvim nau. Praise the Lord. Mi amamas, insait long bel bilong mi amamas tru. Na mi tok tenkyu long God olsem, wok ya, kiri em i sanap, em foundation. Yumi sanapim pinis nau. Oke. Dispela eria ya, today, nau yumi sanap sindaun ya, em i kidis area. What kidi want to make a job, okay. No problem. Nogat tok moa. Em las tok mi tok long yupela ol president, bai yupela harim. Em kidi em i stap pinis, foundation em i sanap, God em i blesim dispela graun pinis, em nau wok bai go. Wanem samting kidi laik mekim, welcome. Ini satu dokumen yang harus berkembang, lebih khususnya kidi mau bikin apa, pelayanan mau berkembang, silakan, karena itu Tuhan punya. So, thank you. Terima kasih. Tenkyu tru. Gutpela de long yupela. Terima kasih sekali lagi. Saya kira pikir waktu Bapak saja, tapi dia kasih waktu lagi. Jadi terima kasih sekali lagi untuk waktu. Dan terima kasih pimpinan yang sudah datang dari West Papua, dia bilang. Terus pimpinan dari ICPNG, Tuhan berkati. Orait. Mi laik brifim nem bilong mi, em mi yet em mi Sadrak. Nem Papa John Pun, em Sadrak Pun. Itu nama, jadi itu jelas. Em beda. Orait, mi laik toktok liklik long dispela. So mi wankain toktok olsem papa toktok pinis. Mi hop long dispela graun, em spiritual graun. Jadi dia akan tidak bicara yang dari Bapak dia bicara, tapi beberapa hal yang dia mau bicara, jadi tanah ini adalah apa, dia tidak termasuk apa, dia area pemerintah tidak, memang ini mereka punya apa, tanah adat. Ya. Mi no gat planti toktok. Em dispela graun, ating bai em papa toktok pinis, em bai wankain toktok. So em dispela graun nau, em bai em wok bilong church bai stap antap olsem gidi. So em dispela bai mi mekim olsem em ples we bai mi sindaunim church long em. Oke, long narapela graun we yupela toktok long transit, em ating em bai ating bihain bai mi lukluk gen long klostu liklik long taun. Jadi ini sudah tanah milik gereja. Dan ini sudah, mereka sudah tahu di sini bahwa ini misionaris dari Kidi, jadi mereka bilang ini tanah Kidi yang harus mulai, tapi ya itu nanti intern yang nanti pimpinan yang atur, tapi ini gereja Kidi punya tanah yang mau bangun apa saja, itu kami di, pokoknya kami sangat senang dan itu silakan. Gereja sudah punya tanah, orang yang sudah tepat, jadi tanah ini tidak ada orang lain lagi, tapi Bapak Yon yang punya dengan Sarah anaknya ini. Jadi sudah, ini akan sudah mereka setuju, berarti sudah gereja sudah pasti bahwa ini tanah gereja akan ada di sini. Haleluya. ICPNG mi no gat kam. Olsem na ol laikim ol Belekwara i gat church bilong yumi. Na ol salim mi kam dispela long ICPNG. Ya. Nau dispela ICPNG stap. Na ol salim mi misionaris long Kidi. Tasol dispela mi stap, sanap dispela, em ICPNG stap. Olsem. Na ICPNG stap, na yumi wok wantaim. ICPNG wantaim Kidi. Yumi wanpela church ya. Long Papua New Guinea, Evangelical Church of PNG. Em i stap long wanpela kantri long Papua New Guinea. Na yumi wanpela church, tasol yumi stap long kantri long Indonesia. Olsem na ol kolim Evangelical Church of Indonesia. Tasol yumi wanpela church.